Sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sega tiko ni noda vakacagicagi se holiday na Vukelulu oqo baleta ni na vakayacori tiko kina na veidigidigi. O ira era gole ki cakacaka ena siga oqo e dodonu mera na saumi vakarua se double pay. Na itukutuku mai na ministry e qarava na veivakacakacakataki, oya ni kevaka e dua na itaukei ni cakacaka e sega ni rokova na tikina oqo, ena totogitaki. Sa iotioti tiko ni siga nikua na veidigidigi taumada se pre-polling na siga edaidai, ka ra iotioti ni lewe ni vanua mera laki toqa na nodra digidigi na wekada era vakarautaki tiko ena vanua era qaravi kina na vakacalai vakalawa mai Ba. E rauta ni 11 na siga na kena qaravi tiko na pre-polling ena veiyasai Viti ni bera ni qai vakayacori na veidigidigi ena Vukelulu. Rauta ni walu na vakacalai vakalawa era laki toqa na nodra digidigi edaidai. Ia na kedra iwiliwili taucoko na vakacalai vakalawa era toqa na nodra digidigi ena noda vanua e 300 mai na 13 na vanua era vakarautaki kina. Vakilai tiko ena gauna oqo na draki mamaca vakauasivi ena muaira ni noda vanua kei na veiyanuyanu ena taudaku ni veikoro lelevu. Rauta ni 3 na milioni na lita na wai e rau sani oti vei ira na wekada era tiko ena Yasawa, Malolo, Vatulele kei na veivanua tale eso. O ni sa vakasalataki na wekada ena muaira mo ni veitaratara yani ki na valenivolavola ni talai veivuke kevaka o ni raica ni sa maca na ivakaso ni wai se sega ni savasava me gunuvi. Ki na qito, eratou tadu mai edaidai na timi ni goneyalewa lewena na Fijiana ka ratou tavaki ena rawa ni waqavuka mai Nadi mai vei ira na lewe ni vanua. Ratou a rawata na qaqa ni matai ni gauna na goneyalewa ka ratou sa na vakarau yani oqo na sotasota ni IRB ena yabaki oqo, vaka kina ena yabaki ka tu mai. Eratou vakadruka na timi ni Varanise ena fainala ena kai 24-19. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku edaidai, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.